Salut zot tou, Fassi isi e zordi mo fer mo first vlog, mo espere zot kontan li. Ayo, depi gramatin fek sorti, so mari fatige, mo mari fatige. Hi! Eh, kafe sa, kafe, kafe! Eh, eh, aret twa, mo enerve. To korek la, enerve twa? Ah, la. Eh. Waw! Inn deroule la. Tchou! Bann zenes, ki zot panse inn arive la? Enn zafer paranormal sa. Pa bliye like, share, comment e pli inportan, subscribe. Ale, apre mo zwenn zot.